dengan usaha ubat kampung dan ubat dari menteri, nyo KAI penjumpun daripada HI penjumpun serai. Kubu sakit orangnya. Jadi pun dia HI penjumpun. Assalamualaikum lun beri salam. Syedara Bandung juga PMK. Wabah PMK cai ulun kun. Nyawa bataun kun urung Tuhan. Monya kacapi tanda kakenong. Balidah lianyan kalain warna. Iwa jarum laju yang kakakenong. Laju ni kurung belia ulua. Nya kubur kenang bantu kurung boh kenang. Yang dua boh yang parah di belang ini. Ino alhamdulillah kana perubahan. Kai pajung pun kaji pun. Kadang balidah warna kalain. Bak pajung pun susah lagaina. Beri ubat gampung pupu yang yakin. Bunuh beri pun supaya tiga. Nurul dong, bawa kadung, gularen, kunyit, sirah, asam polimeng. Ku pegal lagi aja. Ku tulang ke kebua. InsyaAllah kalapan ke kubi, kai berjumpa. Hingga saatnya golom na vaksin. Ngorok yu jamun beda PMK. Menyota cegah yu golom kunong. Hala abis peng hemat biaya. Dinas Peternakan pantau Langkampung. Untuk jak kalon jak suluh warga. Yang kakenong langsung jak jarum. Wajib ngekurung uban gemita. Orang ni pajung pun kubur galung. Kubi di gulare nan ngon boga dong, boga gejut. Alhamdulillah orangnya ka dia biasa normal. Alhamdulillah dengan usaha ubat kampung dan ubat dari menteri, nyo KAI penjumpun daripada HI penjumpun serai. Geyu semprawa peglih lingkungan. Ngon pencegahan mudah lagaina. Wabah PMK kajian nasional. Nyo bala Tuhan harus tak sabar.